claro, aquí en el Secretario, nosotros yo voy a estar con ustedes, con puros bailadores, y esa bonita tarde, noche, claro, por allá. Yo no sé, pero no podrás cambiar. Yo no sé, pero no podrás cambiar.
felicidades. E i quali sono di dinastia? Bene, sono con la musica. Allora, come sta che dice? Thank you.
Thank you.
Thank you.
bonitón. Thank you.
Thank you.
É, pronto, então. Ensina sapateia, ensina sapateia, entrar na mão. Grunito, grunito, grunito.
Gracias.